Tseke maso tipemphere. Atate Mulungu wathu wakumwamba, tikuyamikani komanso kulemekezani chifukwa chikondi chanu ndi ukulu wanu. Zikomo Yehova chifukwa cha zabwino zonse zimene mumatichitira tsiku ndi tsiku. Tikuyamikani Yehova chifukwa cha moyo umene mwatipatsa lero, komanso kuthekera kuti titha kufika pa nyumba yanu ndi kumva mawu anu ndi kukuyimbirani komanso kupemphera pamodzi. Mitima yathu ndi yozazidwa ndi uchimo, tikusowekera kupezeka kwanu kuti tisakalabadire china chilichonse cha dziko lino lapansi, koma tikalabadire zokhazo zimene zachokera kwa inu ndi kumvetsera mawu anu moyenerera. Limbikitsani moyo wa wina aliyense pompano, limbikitsaninso moyo wa onse amene mwina ali kufoka m'matupi mwawo, ndipo tipemphanso iwo amene ali mzisoni, ndinu muwatonthoze Yehova ndi kukhazikitsa mitima yawo pansi ndi kuwapatsa chiyembekezo chachikulu cha moyo uli mkudza mwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Mukhale nafe pompano komanso kutidalitsa ndi kutitsogolera chifukwa cha dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu tapemphera. Amen. Amen. Tsiku la lero tipitiliza phunziro lathu lokhudzana za kupemphera. Kupemphera ndiye tiwerenga ndime yochokera ku buku la 2 Korinto chapter 12. Ndiwerenga mavesi 10 oyambirirawo. 2 Korinto chapter 12 ndiyamba kuwerenga verse 1 kukalekeza 10. Pamene tikufuna tione lero lino kuti ndi chifukwa chiyani tikuyenera tipemphere. Ndi chifukwa chiyani tikuyenera tipemphere. Chifukwa mwina tikhoza kumangoona kuti kupemphera nkofunikira, koma ndi chifukwa chiyani tikuyenera tipemphere. Ndiye 2 Korinto chapter 12 ndiyamba kuwerenga pa verse yoyamba kulekeza pa 10. Ndiyenera kudzitamandira ungakhale sikupindulika, koma ndidzadza kumasomphenya ndi mavumbulutso a Ambuye. Ndidziwa munthu wa mwa Khristu zitapita zaka 14, ngati mthupi sindidziwa, ngati kunja kwa thupi sindidziwa, adziwa Mulungu. Anakwatulidwa woteroyo kunka naye kumwamba kwachitatu. Ndipo ndidziwa munthu wotereyo, ngati mthupi, ngati wopanda thupi sindidziwa, adziwa Mulungu, kuti anakwatulidwa kunka ku Paradaiso, namva maneno osatheka kuneneka amene saloledwa kwa munthu kulankhula. Chifukwa cha wotereyo ndidzadzitamandira, koma chifukwa cha ine ndekha sindidzadzitamandira, koma mzofowoka zanga. Pakuti ngati ndikafuna kudzitamandira sindidzakhala wopanda nzeru, pakuti ndidzanena choonadi, koma ndileka kuti wina angandiwerengere ine koposa kumene andiona ine, kapena amva za ine. Ndipo kuti ndingakwezeke koposa chifukwa cha ukulu woposa wa mavumbulutso unapatsidwa kwa ine munga mthupi, ndiye mngelo wa Satana, kuti anditundudze, kuti ndingakwezeke koposa. Za ichi ndinapemphera Ambuye katatu kuti chichoke kwa ine, koma ananena kwa ine, chisomo changa chikukwanira, pakuti mphamvu yanga ithedwa mu ufowo. Chifukwa chake makamaka ndidzadzitamandira mokondweratu m'mafooko anga, kuti mphamvu ya Khristu ikhale pa ine. Chifukwa chake ndisangalala m'mafooko, mziwawa, mzikakamizo, m'mazunzo, mzipsinjiko, chifukwa cha Khristu. Pakuti pamene ndifoka, pamenepo ndili wamphamvu. Amen. Ndiye kungokumbutsana zimene taphunzira m'mbuyomu. Tidaphunzira kuti Yesu Khristu poyambirira paja ku Mateyu chapter 6 akuphunzitsa za pemphero, kuti tisapemphere motani, tisapemphere ngati akunja, tisakhale ngati anthu amene angofuna kudzibweretsera ulemerero patokha,
ndipo tisapemphere pogwiritsa ntchito mawu opanda tanthauzo n'komwe. Zimenezi ndi zimene takhala tikuphunzira m'mbuyomu, ndipo tidaona kuti pamene tikukamba kuti tisapemphere ndi mawu opanda tanthauzo, tikutanthauza kunena kuti mawu amene sakuchokera pansi pa mtima wathu. Kungoyankhula zinthu foti zabwera pakamwa, osati zichokera pansi pa mtima wathu. Chimenechi sitikuyenera kuchita. Ndipo tikamamutchula Mulunguyo tizindikire kuti iyeyo ndiye Malenga, ndi Ambuye wathu, Atate wathu wakumwamba, komanso tikamba za Ambuye wathu Yesu Khristu amene ndi Mpulumutsi, Mwana wa Mulungu, komanso Mzimu Woyera amene amatithandizira kupemphera. Popanda Mzimu Woyera ameneyo kupemphera kwathu nkopanda ntchito, kungotaya nthawi. Komanso tidaona kuti kupemphera kumeneku ndi kuyankhula ndi Mulungu kapena kucheza ndi Mulungu, ndipo kuti tiyankhule naye zoyenera Mulunguyo tikuyenera tidziwe mawu ake. Ngati sitidziwa mawu ake sitingathe kupemphera moyenera. Chifukwa chiyani? Mitima yathu ndiyodzazidwa ndi uchimo. Chimenechi chimene choti wina aliyense nthu ayene atsimikizike mu mtima mwake. Kati tingadzione motani, kati tingaoneke bwino bwanji, tingatchene bwino bwanji, koma mtima wathu ndiodzazidwa ndi uchimo. Choona ndi chimene choti chimavuta kuti uchimve. Munthu safuna kumva kuti ngochimwa, koma wina aliyense ngochimwa. Ndipo Mulungu mwa Mzimu Woyera ndi amene angathe kutichotsera chimenecho chili mu mtima mwathucho, kuti tikhale woyanjana ndi Iye. Ndiye kuti tidziwe kupemphera molongosoka, tikuyenera tidziwe mawu ake. Ndiye tidaona za magawo anayi amene tingathe kupempherera: kumkweza, kumuyamika, kulapa machimo athu, kuthokoza, komanso kupereka nkhawa zathu. Ndipo sabata yatha tinaonanso kwambiri za pemphero la kulira, kuti tingathe kubwera bwanji molira pamaso pake pa Mulungu. Komanso tingamuyandikire Mulunguyo motani? Tikuyenera timuyandikire ndi mantha ndi kunthunthumira. Tisamtengere chizolowezi Mulunguyo ayi, chifukwa vuto la munthu wa pa dziko lapansi ndi loti sachedwa kutenga chizolowezi ndi chinthu. Ndiye timayiwala kuti Mulungu ndi Mulungu, siwolengedwa ngati ife, sitingamuyike mkagulu kamodzi ndi ife. Chimenechi chimene tikuyenera tizikumbukira nthawi zonse, kuti pamene tikupemphera kwa Malenga wathu, sitikupemphera kwa munthu mzathu ayi. Ndiye tikuyenera tipatse ulemu, tibwere monthunthumira pamaso pake. Tidaonanso kuti pamene tikumaliza pemphero lathu timanena kuti mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu, amen. Chimene tidakamba kunena kuti sikuti ndikaformula chabe kamene kamangobwera komalizira pa pemphero, koma chimene chikuyenera chitanthauze pa fundo imeneyi ndi chakuti pamene tinena kuti tapemphera mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu, tikunenera kuti china chilichonse chikuyenera chibweretse ulemerero kwa Iyeyo. Chikuyenera chibweretse ulemerero kwa Iyeyo. Ndipo ngati mpemphero mwathumo zimene takambazo sizibweretsa ulemerero kwa Mulungu, olo titanena kuti mdzina la Yesu, nzopanda tanthauzo. Ndiye nkhani ya pemphero iyi ndidanena kuti palibe amene angadzitchule kuti ndi expert kapena kuti katswiri pa pemphero. Sikuti ineyo kuti masabata awawa takhala tikuphunzira za pemphero ndiye kuti wina aziti koma abusa awa ndeti amadziwa pemphera zedi iyayi. Koma izizi nkufuna kuti zitithandizire tonse panopa, kuti kodi kupemphera kwathu nkoona kapena tungodzinamiza, kodi kupemphera kwathu nkolingadi ku ulemerero wake wa Mulungu kapena tungofuna tipeze zofuna zathu zolakalaka zathu. Chimenechi chimene chili choopsa kwambiri pa Mkhristu inaliyense. Tikuyenera tikhale osamala kwambiri kuti pamene tikupemphera tisangokhala anthu ongofuna kukwaniritsa zimene mtima wathu ulinga, koma tione ulemerero wake wa Mulungu ndi ufumu wake wa Mulungu. Ndiye ndi zimene tikufuna tizione pa tsiku la lero, kuti kodi tikuyenera tipemphere chifukwa chiyani? Ndiye poyankha tikhala tikuonanso mawu angapo kuchokera m'Malemba Opatulika. Ndime imodzi ya imene tikhale tikuiona ndimene tawerengayi
ya Akorinto chapter 12 verse 1 kukalekeza 10. Koma poyambirira tikamapemphera tilingalire za ufumu wake wa Mulungu. Tikumbukire pemphero la Ambuye lija. Tidzakhala tikulionanso bwinobwino kutsogoloko pemphero la Ambuye. Atate wathu akumwamba, dzina lanu lilemekezedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitike. Kutanthauza kunena kuti zinthu zimene zili patsogolo pa pemphero lathu pakuyenera pakhale ukulu wake wa Mulungu, ufumu wake wa Mulungu, chifuniro chake cha Mulungu. Zimenezi zikhale patsogolo pa pemphero lathu. Chifukwa chiyani? Chifukwa choti ifeyo ndife anthu ake, tili pansi pake. Okay? Tili pansi pa ufumu wake wa Mulunguyo, ndi chifukwa chake tikuyenera tikenso ufumu wakewo patsogolo. Ndiye tikaona ku Mateyu chapter 6 verse yake ya 33, ndi ndime imene yotchuka kwambiri. Sitichitowerenga ena mudayiloweza kale. Funafunani ufumu wake wa Mulungu ndipo china chilichonse chidzatani? Chidzapatsidwa kwa inu. Kutanthauza kunena kuti china chilichonse chimene chili mdziko lapansi chikuyenera chikhale chobweretsa ulemerero kwa Mulungu. Mumawu ena titha kunena kuti zonse zikuyenera zitsamire pa Iye ndi ukulu wake ndi ulemerero wake. Pamene tikukhala m'moyo uno tikuyenera tikhale anthu odzichepetsa pamaso pake pa ufumu wake wa Mulungu. Si ufumu wathu, ndi ufumu wa Mulungu, ufumu wa Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndipo ife ndife anthu ake amene tikuyenera titsatire chimene Iyeyo amafuna. Ndiye pamene tipemphera woyambirira tiyeni tionetsere kuti ukulu wake ndi ufumu wake umenewu ukhazikitsidwe pa china chilichonse chimene tichita pa moyo wathu, kaya pakaliya iliyonse imene tikupanga, pa ntchito ina iliyonse imene tikuchita. Kodi tikutsogoza ufumu wake wa Mulungu kapena tikutsogoza zolakalaka zathu? Chimenechi chimene chimavuta kwambiri, kuti pamene tatsogoza zolakalaka zathu china chilichonse chimasokonekera. Olo chitakhala chinthu chabwino bwanji chimene tikufuna tichitecho, koma chifukwa choti tatsogoza zolakalaka zathu zimasokonekera, timayamba kuchita ukambelembele kuti tikwaniritse zathuzo. Koma tikatsogoza ufumu wake wa Mulungu timaona kuti china chilichonse chimabwera pambuyo. Sindingalolere ine kuti chimene ine ndikulakalaka chisokoneze ufumu wake wa Mulungu, chifukwa choti tayika patsogolo ufumu wake wa Mulungu. Ndiye tikuyenera tikhale osamala kwambiri. Kodi ndi chiyani chimene Mulungu watipatsa? Kandi ntchito yanji, kandi skulu, kandi china business imene tikupanga, tikayika zofuna zathu patsogolo titha kulolera kuchita katangale ka chinyengo osakhudzika komwe mumtima. Bola ineyo ndipeze zanga, bola ineyo business yanga iyende, bola ineyo chakudya ndipeze, ana anga adye. Nzabwino ndithu kuti likhale ndi chakudya chapakhomo ndi ana, kupeza mathandizo athu. Koma zimene zija zikabwera patsogolo pa chifuniro chake cha Mulungu, uchimo sutalikira. Titha kukhala anthu abodza, titha kukhala anthu achinyengo, titha kukhala ochita china chilichonse chosayenera, chifukwa choti tatsogoza zolakalaka zathu patsogolo. Ndipo mawu a Mulungu amatithandizira ndi kutifotokozera kuti pamene ifeyo tiyenda m'moyo wa tsiku ndi tsiku, tiyeni tiyike Mulungu patsogolo. Ndiye chimene tikuchiona poyamba kuti tikuyenera tipemphere tione za ufumu wake wa Mulungu, ufumu wake upite patsogolo. Tiyeni tingoona mwachidule mwina Luka chapter 11 verse 1 ndi 2, pamene Ambuye wathu Yesu Khristu akukamba za pempheronso. Kodi ndi chifukwa chani tiyenera kupemphera? Luka chapter 11 verse yake ya 1 ndi 2. Okay, pamene pakunena kuti ndipo kunali pakukhala Iye pamalo pena ndi kupemphera, mmene analeka wina wa ophunzira ake anati kwa Iye, Ambuye, tiphunzitseni ife kupemphera monganso Yohane anaphunzitsa ophunzira ake. Ndipo anati kwa iwo,
mmene mupemphera nenani: Atate, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze. Okay, nkumapitirira kumeneko. Ndime yofananapo ndi ku Mateyu kuja chapter 6. Chimene tikuchiona pamene papa choyambirira ndi chakuti chani: Yesu Khristu anapatula nthawi payekha yakupemphera. Yesu Khristu anapatula nthawi yakupemphera. Ndiye tikumbukire chinthu china mwina chimene timangochitenga mwachisawawa, osachilabadira kwenikweni mwina, kuti Yesu Khristu iyeyo alibe tchimo lina lililonse. Iyeyo anayenda pa dziko lino lapansi, sanalakwe kanthu, koma tikuona kuti anasowekeranso nthawi yakukhala mpemphero. Ndiye ngati munthu amene anali wopanda tchimo akusowekera pemphero, zili bwanji ife amene ndife odzazidwa ndi uchimo? Kuonjezera pamenepopo, ifeyo tikuyenera titsatire zimene iye anali kuzichita ndi kumapemphera. Kachiwiri tikuonanso kuti Yesu Khristu pamene papa akunena kuti pamene mupemphera, sakunena kuti ngati mupemphera. Kusiyana kwake nkotani? Akadanena kuti ngati mupemphera, zikadatanthauza kunena kuti mwina idzakwana nthawi imene simudzafunika kupemphera. Koma akunena kuti pamene mupemphera, kunena kuti nthawi ina iliyonse tidzayenda kukhala mpemphero. Ndipo Khristu wina aliyense akuyenera kuzindikira chimenechi kuti isapezeke nthawi imene tangokhala osakhala mpemphero. Ikafika nthawi yoteroyo tidziwe kuti mayesero anjelekezi amatiyandikira kwakukulu. Timakhala ngati kuti tadzika pakamwa pake pa mayesero anjelekezi. Koma nthawi zonse tikuyenera tikhale anthu opemphera. Musankha mawa, masana, madzulo, nthawi ina iliyonse Baibulo limatilimbikitsa kuti tikhale anthu akupemphera. Tikangalike mkupemphera, osati kukangalika ndi zinthu zina. Chifukwa choti Mulungu ndiye amene angakhale thandizo lathu lalikulu. Tiona fundo ina imene kuti kodi timapempheranso chifukwa chani? Timapemphera chifukwa choti ifeyo ndife omudalira Mulunguyo kwakukulu. Chinthu china chimene timapempherera kapena tikuyenera tipempherere, tinanena taona kuti Yesu Khristu anasowekera pemphero, ndipo iye analakalaka kwambiri kukhala pa ubale ndi Tate kapena kulumikizana ndi Mulungu Atate. Anafunitsitsa kuyankhula naye ndi kukhala pamaso pake. Ndipo ifenso ngati ana ake a Mulungu tikuyenera kukhala anthu olakalaka kulumikizana ndi Mulungu nthawi zonse. Ndipo njira imene timalumikizana ndi Mulungu ndi kupemphera. Palibenso njira ina. Sitingalumikizane ndi Mulungu ngati sitikhala mpemphero. Tikuyenera tikhale mpemphero nthawi zonse. Mwina kungoganizira kuti Mulungu amadziwa china chilichonse. Amadziwa china chilichonse. Nanga chifukwa chani Mulungu akufuna beti zikhala mpemphero? Chifukwa choti akuona kuti ikhale ngati njira imene ikulimbikitsa ubale wathu ndi iye pamene tikulumikizana naye pafupi ndi pafupi. Makondopereka chitsanzo cha mwana. Kuti mwana aramati china chonse akafuna china chonse angolemba kanthu kungosiya kuti ndikufuna chakuti basi ndeti kaya makolo angotenga kuika kwako kumapita naye. Ndeti pakhala ubale? Ayi. Koma pamene mwana uja abwera nayankhula ndi makolo ake, nayezerana ndi makolo ake, nafotokozerana, ndiye kuti zimalimbikitsa ubale umene ukuyenera kukhalapo. Chimene chinso chimene Mulungu amafuna ndi ifeyo. Iyeyo ndi mzathu, ngati mzathu. Yesu Khristu adanena kuti inde inu ndinu ophunzira anga, koma inenso ndine mnzanu. Ndiye pa ubale umenewu ndi chifukwa chake timalimbikitsidwa kumakhala ndi nthawi yapaderadera kuti chikondi chathu chapa iye chipite kakula. Chikondi chake chipitirire. Ndipo iyeyo ndi Mulungu okhulupirika amene amatikonda ndi kufuna kutionetsera ulemerero wake ndi ukulu wake nthawi zonse. Chinthu china, tikamapemphera kapena kuti chifukwa chani tikuyenera tipemphere, timapemphera chifukwa choti tikuonetsa kudalira Mulunguyo.
kudalira mulunguyo. Ndiye chimene chitibweretsere makamaka ku ndime imene tawerenga mtsiku la lero. Ndime imeneyi Paulo akufotokozera za chipsinjo chimene iyeyo adadutsamo. Anali kuzunzika kwakukulu, ndipo adampempha Mulungu kuti amchotsere chipsinjo chimenechi. Ndiye pamene tikuona kuti Mulungu akuti pa verse yake ya 9, 2 Korinto chapter 12 verse yake ya 9, akuti ndipo ananena kwa ine, chisomo changa chikukwanira, pakuti mphamvu yanga ithedwa mu foko. Chifukwa chake makamaka ndidzadzitamandira mokondweratu mafoko anga, kuti mphamvu ya Khristu ikhale pa ine. Nthawi zina Mulungu amalola kuti ife tidutse mnyengo zina zimene nzosayembekezeka, cholinga choti kudalira kwathu kwa iye kukaonetsedwere pafupipafupi. Tioneke kuti ifeyo popanda Mulunguyo ndife anthu opanda thandizo lina lililonse. Zikhozotheka tili mzopsinja zosiyanasiyana, Mulungu akhoza kungochotsa. Paulo mmene anali kudutsa mnyengo iyi, zikadatheka Mulungu kungochotsa chopsinja chimene anali kudutsa moyo. Koma Mulungu adasankha kumusiya chimene chocho, ncholinga choti aonetsere mphamvu yake, pamene akunena kuti chisomo changa ndi chokwanira kwa iye. Nthawi zina chisomo chake cha Mulungu chimaonekera pamene ifeyo taonekera kulephera kwathu, pamene ifeyo taonekera kufoka kwathu. Chimene munthu wa dziko lapansi salakalaka, safuna kuonekera kufoka kwake. Aliyense amafuna aonekere ulemerero wake, aonekere mphamvu zake, aonekere kupambana kwake. Koma Mulungu sagawana ulemerero wake ndi munthu wina aliyense. Ndi chifukwa chake nyengo zina amatilola ndithu kuti tidutse mzinthu zimene dziko lapansi liona kuti talephera ndithu, takanika ndithu, zativuta ndithu. Ndiye pamene Mulungu amabwera nadzationetsera ukulu wake ndi chisomo chake. Dziko lapansi limanena kuti ifeyo tikhale anthu ngati odziyimira patokha, odzidalira tokha, tisadalire china chilichonse, tisadalire wina aliyense. Koma tikaona mawu ake a Mulungu amatitsimikizira kuti ifeyo ngati olengedwa tikudalira na malengayo. Popanda na malengayo ndife anthu opanda thandizo lina lililonse. Mulungu ndiye amene amaonetsetsa kuti tsiku limene likubwera, kaya nyengo imene ikubwerayi, ikhale yotetezeka. Mwa ife tokha sitidziwa kuti odi mawa kubwera chani, sitidziwa kuti olopompano sitidziwa kuti odi pofika 12 koloko kukhala chani. Chifukwa chani? Mulungu adazisira zimene zijazo kuti asativumbulutsire, ncholinga choti ifeyo tizimudalirabe iyeyo. Tiziona ndithu kuti popanda iyeyo ifeyo ndife anthu opanda thandizo. Ndipo pamene tipemphera, tikamapemphera timakumbutsidwa kuti ifeyo ndife anthu ochepa, ndife anthu ofoka, ndipo tikusowekera Mulunguyo tsiku ndi tsiku kuti atithandizire. Phunziro limeneli ndi limene Paulo akuliona. Atapsinjika kwakukulu, atazunzika kwakukulu, akuonetsedwa ndithu kuti akuyenera adalire Mulungu nthawi zonse. Mwina kungopereka chitsanzo, tikaona ku buku la Machitidwe, panali nthawi ina imene anali kusakidwa kwambiri Paulo. Anthu amafuna amuphe chifukwa chakulalikira uthenga wabwino. Chidachitika chani kuti apulumutsidwe? Adamuyika tu mbasket, nkutsitsa pa windo kuti atuluke kuthawa. Ndiye mwina anthu tikhoza maseka, tsano zoona zenzi munthu wa Mulungu ngati ameneyo mpaka uchitoyika mbasket kuthatsira pa windo. Mulungu sizikadatheka kungochita china chake chozizwitsa kuti apulumutsidwe. Ayi. Mulungu adalolera ndithu kuti Paulo adutse mnyengo yokha ngati yomchititsa manyazi imene, mnyengo yowawa ngati imene, cholinga choti dzina lake lilemekezeke, ukulu wake uonekere. Kuti Paulo ndi wofoka ndithu ngati olengedwa, ngodalira ndithu Mulungu. Ndipo inu ndi ine tikuyenanso tilingalire zinthu ngati zimenezi.
Kodi inuyo nchiyani chimene mulungu akukonzekeretsani kuti mudutsamo pamene tikulingalira izi? Kodi ndi nyengo zosautsa zotani zimene inuyo mulungu afuna akukonzekeretseni? Wina aliyense akuyenera akhale okonzeka kuti china chilichonse chitha kubwera chimene sindinayembekezere, chimene sindinalabadire. Koma kodi tinkwiyire mulungu chifukwa choti tikudutsa mnyengo zimene sitikulakala? Koma chikhulupiriro chathu chikalimbikitsike, chikazame ndithu pakukhala mpemphero ndi kulimbika kukangalika mpemphero nthawi zonse kuti mulunguyo ukulu wake ukaonekere. Chifukwa chani? Cholinga chathu chimene tikukhalira mdziko lino ndikuti ukulu wake ndi ulemerero wake wa mulunguwo ukaonekere. Ndipo pemphero ndimene limaonetsera kuti odi munthu uyuyu amalingalira zotani za mulungu. Ngati mufuna mudziwe munthu kuti odi amaganiza zotani zokhudza mulungu, osamuwuza kuti ayankhule yayi, koma muwuze napemphera. Chimene anene kwa mulunguyo ndi chimene iyeyo amalingalira zokhudzana mulungu komanso ngakhale moyo wake. Kuyankhula munthu ukhoza kuyankhula china chilichonse chofuna kukometsera, koma pamene upemphera munthu umakhala ngati nthawi imene yoti ukubweretsa zili pansi pa mtima wako zija. Zija ndimanena kuti pemphero lizichokera pansi pa mtima. Ndiye pamene munthu akupemphera umadziwa kuti uyuyu mu mtima mwake mukuyenda izi, mukuyenda izi, mukuyenda izi. Kodi mukuyenda chilungamo chake cha mulungu? Kodi mukuyenda ulemerero wake wa mulungu? Kapena munthuyo ali mangawa? Zimadziwika mpemphero. Pemphero nakamba za pemphero nthawi ina kuti singamati ndikulengeza kuti choka. Zimangonetsa kuti munthuyo chimene chili mu mtima wake nchani. Muli mangawa zina zake zampweteka zimene afuna zichoke. Chimene chimangolakwika mwina ndi njira yabwino yobweretsa pemphero lija pamaso pake pa mulungu. Chifukwa njira yobweretsa pemphero pamaso pa mulungu sungati mulungu ndikulengeza kuti chakuti chichoke. Tiyelekeze mwana wanu wabwera nkumanya amayi ndikulengeza mundipatse ndalama. Uthi umuganiza kuti mwana wakoyo ngotani. Kono kuti mwanayo khangati mwina ngati wasula yamba. Ngati kuti sauganiza bwino bwino. Ndiye pena mulungu ifeso likamapemphera mwina amatona choncho. Kodi uyoyo abwera kwa ine kudzandilamulira. Momota ndipemphe. Nkhani ya pemphero iyi kuti isativute pamene tikulingalira ndi kuiphunzira, tiye tiziganizira amene umakhalira ubale wathu ndi ana ngati tili ndi ana, kapena ubale wathu ndi makolo ngati ndife ana pakhomo. Zitithandizirako kutipatseka chithunzithunzi pang'ono za pemphero. Kuti tipemphere moyenera, tipemphere mosabweretsa chitonzo pamaso pake pa mulungu. Tipemphere mosadzikuza, mosadziyenereza, mosadziona kuti ife ndife anthu. Mwana amene angabwere kwa makolo kumabwera kumati ndikulamula ndikulengeza amaoneka kuti ndi mwana osayamika. Ifenso tikabwera pamaso pake pa mulungu ndi mtima umenewo mulungu amaona kuti ndife anthu osayamika, sitikudziwa chimene tikufuna ndi kulakalaka moyo mwathu. Tikamapemphera tiye tikumbukire chimenechi kuti ife ndife olengedwa, ndife ochepa, ndife ofoka, ndipo ndife anthu amene tikusowekera mulungu mmoyo mwathu tsiku ndi tsiku. Chinthu china chifukwa chani tikuyenera tipemphere. Ku buku la Roma chapter 7 verse yake ya 15 mpaka kufika 8, chapter 8 verse 1, pamenepo tikuona Paulo akufotokoza zamene iye anali kuzunzikira ndi uchimo. Ndipo chimene mwina tingaone kwakukulu pamenepa ndi chakuti Paulo akukamba za nkhondo ya uzimu imene ifeyo timakumana nayo tsiku ndi tsiku, imene imachitika mkati mwa mtima mwathu. Chifukwa chake nthawi zonse timakhala kuti ndife anthu ozunzika ndi dziko lapansi, ndi uchimo, komanso ndi mdierekezi. Zinthu zitatu zimene timalimbana nazo tsiku ndi tsiku: dziko lapansi, uchimo umene uli mkati mwathu, komanso machenjerero ake a mdierekezi. Ndiye kuti ifeyo timenye nkhondo zimenezi moyenerera monga mmene mulungu afunira, tikuyenera tikhale mpemphero.
tikapanda kukhala mpemphero sitingathe kugonjetsa machenjerero a mdierekezi, sitingathe kugonjetsa uchimo umene uli mkati mwathu, sitingathe kulimbana ndi dziko lapansi limene limatsutsana ndi china chilichonse chokhudzana ndi Mulungu. Pemphero limatithandizira kuti ifeyo timenye nkhondo ya uzimu. Popanda pemphero sitingathe kumenya nkhondo ya uzimu, sitingathe kulimbana naye mdierekezi, chifukwa ndife opanda mphamvu, ndife olephera, tikudalira wina kuti atithandizire, ndiye Mulungu. Tikampempha amatithandizira. Chifukwa chake popemphera paja tinanena kugawo lina lakulapa machimo athu ndi kugonja. Chinthu chofunikira kwakukulu pamene tikumuyandikira Mulungu, kukhala anthu ovomereza kulephera kwathu ndi kumpempha Mulunguyo kuti atikonze mu mtima mwathumo ndi kutipatsa moyo watsopano. Wa Efeso chapter 6 verse yake ya 10 kukalekeza 12 akukambanso za nkhondo ya uzimu, pamene Paulo akuti valani zida za nkhondo zimene zingakuthandizireni kuti mumenye nkhondoyo moyenerera. Mawu a Mulungu amatitsimikizira kuti mdierekezi ali pakalikiliki ndithu kulimbana ndi anthu ake a Mulungu. Mdierekezi sakugona, akuyesetsa ndithu tsiku ndi tsiku kuti agwetse anthu ake a Mulungu ndi kugwetsa wonse amene amadzitchula kuti ndi Akhristu. Pemphero ndi limene lingatithandizire, ndi limene ifeyo tikuyenera tichite tsiku ndi tsiku kuti Mulungu atitetezere ku machenjerero ake a mdierekezi. Koma tizindikire ichi kuti Mulungu wathu ndi wamphamvu, ndi wamphamvu kwakukulu, salephera. Tikapemphera kwa iyeyo titha kutsimikizika mu mtima mwathu kuti tidzagonjetsa ndithu chifukwa cha iyeyo, osati chifukwa cha mphamvu zathu. Zilipo zambiri zimene timadutsamo tsiku ndi tsiku, zilipo zambiri zimene zimatisokoneza, koma Yesu Khristu ndiye mpulumutsi wathu komanso Mulungu wamphamvu zonse, amene sangotisiya kuti tiyende ndi kumenya nkhondo yolimbana ndi mdierekezi patokha, koma iyeyo ali mbali yathu ndipo ndiye mfumu yathu, ndiye amene akhala patsogolo kutithandizira kumenya nkhondo imeneyi. Ndipo chimene ife tikuyenera kuchita ndi kukhala mpemphero nthawi zonse. Tsono kawirikawiri chimene mdierekezi amachita ndi kutifoketsa kuti tisalimbike mkupemphera, chifukwa amadziwa kuti chimene ndiye chida chathu chachikulu, palibenso china chimene tingachite. Koma mdierekezi amafuna atifoketse ndithu kuti tisakhale mpemphero, tikhale anthu okangalika nkuchita zina koma pemphero ake. Chifukwa chake nkofunikira ndithu kuti tsiku ndi tsiku tizikhala tikuzindikira kuti ifeyo mayitanidwe athu pa Mulungu ndi kukhala mpemphero, ndi kukhala mpemphero, ndi kudziwa mawu ake nthawi zonse. Chinthu china, chifukwa chani tikuyenera tikhale anthu opemphera? Kuti tikhale Akhristu achimwemwe. Ngati tikufuna tikhale Akhristu achimwemwe komanso olimbikitsa ena, tikuyenera tikhale mpemphero nthawi zonse. China chimene chimativuta kwambiri kuti tisowekere chilimbikitso cha anthu ena kapena kwa anthu ena, komanso chimwemwe, chifukwa choti sitikukhala mpemphero. Ku 1 Thessalonica chapter 5 verse yake ya 16, kumeneku ndi kumene tikuona za chimwemwe chimene Paulo akulimbikitsa pakati pa Akhristu. Nthawi zonse sikuti timakhala anthu achimwemwe. Chifukwa chani? Moyo ndi wodzazidwa ndi zowawa. Timakhala m'dziko lapansi limene lidasokonekera. Timalimbana ndi mayesero osiyanasiyana ndi zipsinjo zosiyanasiyana. Koma Yesu Khristu adadza ndipo adamenya nkhondo, adamfa imfa yapamtanda imene pamene anaukanso kwa akufa imaonetsera ulemerero wake ndi mphamvu zake, kuti iyeyo adakwaniritsa chimene Atate adamutuma kudzamasula anthu kusinga
za dziko lapansi. N'chifukwa chani titha kukhala ndi chimwemwe fe? Titha kukhala ndi chimwemwe chifukwa chozindikira kunena kuti Yesu Khristu adagonjetsa. Yesu Khristu adatenga zowawa zonse pa iye, adatenga chipsinjo chonse pa iye, ndipo titha kukhala olimbika mtima kuti tsiku lina tidzakhala pa nthawi ya mtendere komanso ya chimwemwe kwamuyaya, chifukwa choti Yesu Khristu anamenya nkhondo m'malo mwathu. Ndiye kuti tikhale mmoyo uno mopindulitsa, tikuyenera tiziona kuti kutsogolo kudzabwera chani. Mkhristu amene amangokhala moyo uno kumangoona zochitika za dziko lino lapansi amakhala Mkhristu wozunzika, chifukwa amaona kuti china chonse chochitika mdziko lino n'chinthu chosayenera, chosakondweretsa, chifukwa kamba chilungamo pa dziko lapansi palibe mtendere. Pa dziko lapansi palibe mtendere, chifukwa dziko lapansi limalonjeza mtendere mzinthu zosiyanasiyana, koma mutha kuchita umboni, titha kuchitirana umboni kuti zinthu zimene dziko lapansi limalonjeza mtendere kwa munthu sizithe. Chuma kaya ndi chani china chilichonse chimene munganene, kaya kukhala moyo wapamwamba, kuyendera magalimoto apamwamba, kaya ndi chani china chilichonse chimene mungachitchule pa dziko lapansi, munthu sadzakhala nacho ndi mtendere. Koma iye amene ayang'ana za ulemerero wakumwamba ndiye amene amakhala ndi mtendere, chifukwa za dziko lino lapansi zimaoneka zopanda tanthauzo. Mtendere wathu usakhale pa zinthu za dziko lapansi zimene zimabwera mawa zikuti. Mtendere wathu ukhale pa chiyembekezo cha moyo wosatha mwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndena mkhozi mata koma nanga mvenera ndije mvenera ndani ndizofunikira ndithu kutero, koma usati kuti mtendere wanu ukhale pa zimene zija, kuti chiyembekezo chanu chikhale pa zimene zija, chifukwa zimene zija zikachoka muzakhala Khristu omvetsa chisoni. Koma mtendere wathu ukakhala kumwamba, olo za dziko lapansi zimene tili nazo zitachoka, tidzakhala anthu achimwemwe ndithu mpaka kalekale. Nthawi zachisoni zimafika, nthawi zakulira zimafika, koma Baibulo limatilimbikitsa kuti tikhale achimwemwe nthawi zonse. Ndipo chimene tikuyenera tikhale anthu akupemphera ndi kumapempherera kuti Ambuye tatipatsani chimwemwe chimenechi, dzalitsani chimwemwe chathu, dzadzani chikondwerero chathu, chifukwa mwa ife tokha sitingathe kukhala nacho chimwemwe choterechi. Tikuyenera chichokere pa uthenga wabwino wa Ambuye wathu Yesu Khristu. Idzani kuno kwa ine nonsenu akulema ndi othodwa, ndipo ine ndidzakupatsani mpumulo kuzopsinja komanso zolakalaka za dziko lapansi, zolemetsa za dziko lapansi, zobwera ndi uchimo ndi zolakalaka za moyo. Uthenga wabwino ndi umene ungathe kutichotsa kuno. Kodi kupemphera kwanu kotani? Kodi kupemphera pathu timakumbukira zinthu ngati zimenezi, kuti tikuyenera tikhale anthu achimwemwe, kuvomereza machimo athu, kudalira Mulungu, kuyanjana naye Mulunguyo, komanso kuzindikira kuti pa ife tokha ndife anthu olephera. Ndiye pali china chimene chimachitika mwina kawirikawiri anthu kumadzifunsa kuti tsono poti Mulunguyo muti amadziwa china chilichonse, n'chifukwa chani nanga tikupempheranso? Ngati Mulunguyo amadziwa kale china chilichonse chimene ine ndikufuna, n'chifukwa chani tikuyenera tipemphere? Funso limeneli khoza linaliyankha ukale kuyambirira kuja pamene inanena kuti ndingati ubale umene ulili pakati pa makolo ndi ana kuti uyende bwino kumayenera pakhale kuyankhulana ndi kulumikizana. Ndipo ubale umene ulipo pakati pa Mulungu ndi ife posatengera kuti amadziwa china chilichonse, koma kuti tilimbikitsike tikuyenera tikhale anthu amene tikulumikizana naye Mulunguyo tsiku ndi tsiku. Mulungu inde amadziwa china chilichonse chakutsogolo
chimene chikubwera chifukwa choti adakonza kale zakutsogolo zonse. Kupemphera kumaonetsera kutsatira kapena kumvera chimene iyeyo adatilamulira. Timapemphera chifukwa cha Mulungu. Timapemphera chifukwa cha Mulungu. Pali funso lina limene mwina anthu amakonda kufunsidwa kapena kufunsana kuti kodi inuyo n'chifukwa chani mukufuna kudzapita kumwamba? N'chifukwa chani mukufuna kudzapita kumwamba? Ndiye mwina aliyense pano akhoza kudzifunsa nkudziyankha yekha funso limene lili. Kodi ineyo ndi chifukwa chani ndimafuna nditapita kumwamba? Mmene timayankhira funso limene lili zimaonetsera cholakalaka cha mtima wathu. Ndiye ndingopereka kuchitsanzo cha mayankho awiri amene angathe kuperekedwa. Ndikufuna nkapite kumwamba ifo yoti sindifuna nkapse. Ndati munthuyo chimene amaopa yeyo ndi moto wa ku Gehena. Basi. Koma kodi ndiye cholinga cha ku paradaiso chimene? Kuti tingotetezeka ku moto? Mwina ambiri likhoza yankhe motero. Ndi funso limaonetsa kuti anthu ambiri ndimene amayankhira. N'chifukwa chani mufuna mudzapite ku paradaiso? Ati ine sindifuna nkapse. Ndimene anthu amayankhira. Koma kodi ndiye cholinga chachikulu cha ku paradaiso? Cholinga chachikulu cha ku paradaiso ndi Mulungu. Tikamakhala mkulakalaka kwathu kuti ndikufuna ndikafike kumwamba, pansi pa mtima pathu pakhala kuti ndikufuna ndikakhale ndi Mulungu. Chifukwa ngati Mulunguyo sitikondweretsedwa naye, sikungakatisangalatse. Chifukwa chimene chizikachitika kumeneko ndikupembedza Mulungu nthawi zonse. Sikuti kangokhala kuti basi tingati ku holiday, tathawa moto tiku holiday. Koma kukhala kupembedza Mulungu usana ndi usiku. Ndiye ngati wina akufuna kulakalaka kupita kumwambako koma sakufuna kukapembedza Mulungu, chikondi chake sichili pa Mulunguyo, chikondi chake nkuthawa moto, ndikukayika kuti wakusangalatsa. Ndiye chimodzimodzi nkhani ya pemphero. Tikakamba za nkhani ya kupemphera, patsogolo pathu pakhale Mulunguyo, kuti tikufuna tionetsere ukulu wake wa Mulunguyo, kuti iyeyo ndi wopambana m'moyo mwathu, iyeyo ndiye wofunikira kwambiri m'moyo mwathu kupatula china chilichonse. Ndiye kuti pemphero lathu lidzakhala ndi tanthauzo lalikulu. Moyo wathu wa Chikhristu uzakhala wa tanthauzo lalikulu. Kuti tikufuna kupemphera chifukwa choti Mulunguyo tikumkonda, tikufuna tikakhale ndi Mulungu. Tikakamba za uthenga wabwino sikukuchotsa ku machimo ku Gehena, koma kuti ukakhale ndi Mulungu. Pamene ubale wathu ndi Mulungu udasokonekera, Yesu Khristu wabwera kufuna kudzakoza ubale umene uja. Ndiye chimenechi chimene chikuyenera chikhale patsogolo pa mtima wathu. Tikamapemphera tikumbukire kuti Mulungu alandire ulemu komanso matamando monga amene tidaonera mbuyo muja. Mulungu amadziwa china chilichonse chimene ife tili, akudziwa kufoka kwathu. Amadziwa kuti ndife anthu odankhawa kwambiri, odandaula kwambiri. Timayesedwa kukhala anthu owiringula kawirikawiri. Chifukwa chake tikamapemphera kwa Mulungu timayitula nkhawa zimenezi kwa Iye, kuzichotsa kwa ife. Tisangokhala nazo mu mtima mwathu koma zipite kwa Mulungu atisamalire nkhawa zimenezi. Komanso osati kungopereka nkhawa zokhazo, komanso kumuyamika, kumuthokoza chifukwa cha chimene Iye ali ndi zimene amatichitira. Ndiye mapemphero athu patsogolo pake pakukulu akuyenera akhale ofuna kumulemekeza Mulungu, kumpembedza Mulungu. Mulungu akhale patsogolo pathu pa china chilichonse. Ndiye mwina titha kuona kuti ngati Mulungu
amadziwa kale. Tikapemphera zingathe kusintha zimene iye adakonza kale. Akudziwa china chilichonse adakonza kale chobwera. Tikapemphera sizingasintheke kalikonse. Nanga titayika nthawi kupemphera. Tikawerenga ku buku la Genesis chapter 18 verse ya 22 kukalekeza 33. Kumeneko tiphunzira kuti Mulungu sikuti amasintha maganizo ake. Ayi. Mwina chimene titha kunena kwambiri ndi chakuti amene amasintha pamene tipemphera ndi ifeyo. Malingaliro athu pa Mulunguyo ndi amene amasintha pamene tipemphera. Timaona kwambiri za ukulu wake wa Mulungu. Timaona ukulu wake kuti iyeyo ndi wotani kuposa nkhawa zathu zonse, kuposa zodandaula zathu zonse. Ndipo maso athu amathandizikira kuti achoke pa zimene tinaona za dziko lapansi ndi kuona pa ulemerero wake wa Mulungu. Chifukwa chake nkofunikira kuti tikhale okhazikika m'mawu a Mulungu pamene tikupemphera. Mulungu sasintha. Chimene mawu a Mulungu amatitsimikizira. Mulungu ndi wachifundo, sakwiya msanga. Komanso Mulungu ameneyo amatipirira posatengera kulephera kwathu ndi mphulupulu zathu. Chifukwa Mulungu akadakhala kuti satipirira, bwezi zina amangotichotsera. Bwezi awo anthu awe nkumvetsera zimene tikukambako. Koma chifukwa choti Mulunguyo amatipirira, amamvetsera zimene ife tifuna tinene kwa iye. Ndipo tikawerenga mawu a Mulungu zitha kuoneka ngati kuti Mulungu mwina wasintha maganizo, koma si choncho. Chifukwa choti Mulungu sasintha. Chikhalidwe chake chakukhala wachifundocho ndi chimene chimaonetsera kuti Mulungu amatisamalira. Osati kuti wasintha maganizo ake ayi, koma pa chikhalidwe chake ndi Mulungu wachifundo, Mulungu wachisoni. Then mumvetsere zimene Yoeli chapter 2 verse 13 ikukamba. Yoeli chapter 2 verse yake ya 13 mwachidule, pamene akutifotokozera za Mulungu kukhala osakwiya msanga. Pa nthawi zambiri pamakhala nyengo zoti Mulungu atha kungoonetsera chilango chake mwachangu changu, koma Mulungu satero ya. Yoeli chapter 2 amene angayipeze nsanga akhoza kuwerenga verse yake ya 3. Moto unyambita 13. Sorry. 2:13. Ndipo ng'ambani mitima yanu, si zovala zanu ayi, ndi kutembenukira kwa Yehova Mulungu wanu, pakuti iye ndiye wachisomo ndi wodzala chifundo, osapsa mtima msanga, ndi wochuluka kukoma mtima, ndi woleka choyipacho. Kodi akasi chomwepo. Ng'ambani mitima yanu, si zovala zanu ayi, ndi kutembenukira kwa iye Mulungu, Yehova Mulungu wanu, pakuti iye ndiye wachisomo ndi wodzala chifundo. Chimene mawu akunena apa chakuti akuti ng'ambani mitima yanu, tembenukirani kwa Yehova. Zimene zikuonetsa kuti akusintha ndani wenepa, munthu kapena Mulungu? Munthu. Tikuyenera ifeyo titembenukire kwa Yehova, ndipo Yehova
amachita monga mwa malonjezano ake achifundo chake ndi chisomo chake. Chifukwa choti Mulungu adalonjeza kuti iye amene atembenuka mtima nalapa machimo ake adzamuchitira chifundo. Koma iye amene salapa ndi kuvomereza zolakwa zake, Mulungu sadzamuchitira chifundo. Ndiye Mulungu sikuti amasintha ya, timasintha ndifeyo pa chikhalidwe chathu. Tikasintha Mulungu amachita monga mwa malonjezano ake nthawi zonse. Tikakakamira uchimo, Mulungu amabweretsa chilango. Koma tikatembenuka, Mulungu sabweretsa chilango, amationetsera chifundo. Sikuti Mulungu asintha, chikhalidwe chake ndi chimene chilili. Wochimwa amamuonetsera chilango, wolapa amamuonetsera chifundo. Ndiye kuti zimatengera ife kuti kodi tasintha motani pamaso pake pa Mulungu. Tikufuna tichite motani. Munjira ina mwakukulu mwina izizi nzovuta kuti titha kuzifotokozera bwino malingaliro athu. Koma zisalipangitse kuti chikhulupiriro chathu likhale chofoka. Mulungu wathu ndi Mulungu amene ndi wamphamvu zonse, ndipo iyeyo sitingathe kumvetsa china chilichonse chimene iye ali. Tikadati timvetse china chilichonse chimene Mulungu amachita ndiye tifanana naye. Pamene pakhale zinthu zina mwina za Mulungu zimene zimatidzidzimutsa kutidabwitsa kuti chifukwa chani Mulungu akuchita izi. Koma ndime imene ingatithandizire kwakukulunso ndi ndime tinawerenga ichi. Makamaka pa vesi yake ya 10. Akuti chifukwa chake ndisangalala m'mafuko, mziwawa, mzikakamizo, m'mazunzo, mzipsinjiko chifukwa cha Khristu. Pakuti pamene ndifoka, pamenepo ndili wamphamvu. Cholakalaka chathu chikhale choti pamene ife tioneka kufoka, ulemerero wa Mulungu ukaonekere. Chimenechi ndi chimene chizikhala patsogolo pathu. Pamene tikupemphera, pamene tichita china chilichonse, ukulu wake wa Mulungu ukakhale patsogolo. Tizikhala okhutitsidwa ndi zimenezi. Tisakhutitsidwe ndi kufunitsitsa ifeyo cholakalaka chathu chionekera, koma kuti ulemerero wa Mulungu uonekere nthawi zonse. Mulungu alemekezeke chifukwa cha mawu ake amenewa. Tipemphere. Oyera Yehova Mulungu wathu wakumwamba, tikuyamikani komanso kukulemekezani chifukwa inu ndinu Mulungu wamkulu, ndinu Mulungu wachifundo, Mulungu wachisomo. Mutilimbikitsa kukhala mpemphero, angakhale sitingamvetse zimene inu mumachita mu ulemerero wanu. Koma tikupempha Yehova kuti patsogolo pathu pamene tipemphera pasangokhala zofuna zathu, koma ukulu wanu ukaonekere. Tonse tikusowekera inu mutatithandizira, tonse tikusowekera inu mutakhala nafe, kuti tikapemphere moyenerera komanso mosakuchititsani manyazi. Mutidalitse tonse pa tsiku ili chifukwa cha dzina la Mbuye wathu Yesu Khristu tapemphera. Amen.